Kaum muslimin rahimani rahimakumullah, maka di Dapur Sehat Roja kali ini kita hendak membuat resep praktis untuk menangani gangguan karena cuaca, flu, batuk, pilek, demam, masuk angin, atau mabuk perjalanan, atau mabuk ibu hamil gitu ya. Dan ini kita udah siapkan dengan bahan yang paling praktis. Ada kayu manis, kemudian ada jahe, kemudian ada kapulaga. Ya, 3 butir kapulaga, kemudian 1 jahe, kemudian 1 jari kayu manis. Kita siapkan air 1 gelas besar, ya, sekitar 300-an cc. Ya. Ini kita rebus airnya, kemudian kita masukkan kayu manis, kemudian kita iris jahe. Ada beberapa cara di dalam mengemas jahe ini. Ada kalanya seseorang itu jahe itu dikupas, ada kalanya tidak dikupas. Dan jahe yang dikupas dengan jahe yang tidak dikupas ini memiliki makna yang berbeda atau memiliki arti dan tujuan yang berbeda. Adapun jahe di sini, kemudian kita tidak mengupas jahe, ini juga memiliki tujuan yang berbeda. Bisa juga digeprek, nggak harus diiris begini, itu bisa juga digeprek, gitu ya. Kita ambil 3 butir kapulaga, ya, dan kita pecahkan kapulaganya, dan kita masukkan, ya, dan kita aduk, dan kita besarkan apinya. Ini kita rebus. Dan bagi yang suka bisa menggunakan gula batu secukupnya, sesuai selera. Ada orang yang nggak suka manis, maka boleh menggunakan secukupnya. Jadi masing-masing itu punya tujuan, ya. Di dalam memasak bahan obat itu masing-masing orang memiliki tujuan. Di antaranya ketika jahe, ini saya bedakan jahe itu menjadi tiga jenis, 3 kategori. Yang pertama adalah jahe segar. Jahe segar tadi yang saya masukkan ini, jahe segar ini memiliki sifat yang hangat, rasa yang pedas, berguna untuk mengusir masuk angin, flu, batuk, pilek, menguatkan paru-paru, meningkatkan kinerja jantung, menguatkan paru, mengatasi penyakit gatal, gitu ya, dikarenakan gangguan paru atau kelemahan paru-paru. Ini jahe segar. Tetapi ketika jahe itu dikeringkan, jadi jahe diiris-iris, kemudian dikeringkan sampai kering, dijemur kering, kemudian baru direbus atau diseduh, ini sifatnya beda. Dia sifatnya panas, rasanya pedas. Ini lebih condong ke arah digunakan untuk stamina. Jadi selain menghilangkan, kalau ini tidak terlalu digunakan untuk mengatasi stamina, untuk meningkatkan stamina. Tapi kalau jahe bubuk itu atau jahe kering selalu digunakan untuk mengatasi gangguan stamina, lemak, loyo, lemah, letih, lesu, gitu. Adapun kalau jahe satunya jahe bakar. Jahe bakar itu digunakan untuk masuk angin biasanya, digeprek, masukkan, rebus, kemudian untuk mengatasi masuk angin. Nah, kemudian tadi saya sengaja menggunakan kulit jahe. Jahe masih digunakan, kulitnya masih digunakan. Kalau jahe itu bersifat hangat, rasanya pedas, sementara kulitnya ini bersifat dingin. Kulit jahe itu bersifat dingin. Jadi tujuannya adalah untuk pengharmonisasi. Jadi agar jahe tadi tidak terlalu panas. Ya, karena airnya sudah panas. Jahe itu tidak terlalu panas. Karakteristik jahe tidak terlalu panas, sehingga bertahan kehangatannya. Makanya kenapa jahe segar disebut sebagai jahe yang bersifat hangat, karena dia biasanya disertakan dengan kulitnya. Sementara kulitnya agak dingin, sehingga karakteristik jahe itu tidak terlalu panas tapi soft, lebih hangat. Tentunya beda dengan jahe bubuk, ya. Dan juga untuk menguatkan organ hati. Kalau jahe kulit jahe itu digunakan untuk menguatkan organ hati, sehingga mencegah timbulnya masuk angin.
flu, demam, pilek, maka dia efektif. Sebaiknya jahenya jangan dikupas. Kalau untuk mengatasi gangguan masuk angin, mendingan diiris kemudian dimasukkan. Dan setelah mendidih, ini diangkat kemudian. Setelah mendidih, kemudian diangkat, ya. Cukup. Nah, setelah mendidih, ya, kemudian diangkat, disaring. Ya, kemudian disaring. Ini tadi sudah kita gunakan gula batu, dan gula batu ini sudah kita masukkan, dan ini formula jahe, kemudian tadi kayu manis, kemudian kita gunakan kapulaga, di mana karakteristik jahe itu tadi sudah saya sebutkan, sifatnya hangat, bersama kulitnya itu membebaskan angin dari hati, sehingga angin yang hendak merusak darah yang ada pada hati, sehingga dia menguatkan hati, kemudian panas pedasnya menguatkan paru dan mempertahankan energi, menormalkan energi vital jantung. Kemudian kapulaga itu bersifat hangat dan pedas, juga membuang angin, kemudian menguatkan usus sehingga membuang angin melalui bawah atau melalui atas, juga mengatasi gangguan perut atau lambung yang tidak terlalu tahan terhadap pedas. Ya, kemudian kayu manis itu sebagai pengharmonis, digunakan untuk membantu kinerja jahe, meningkatkan kinerja jahe dengan kapulaga atau mengharmoniskannya, sehingga kayu manis ini menyeimbangkan rasa, kemudian juga menyeimbangkan antara tubuh dengan bahan obat, sehingga bisa diterima, bahan obat bisa diterima oleh perut dan mengharmoniskan antara organ perut dengan organ lainnya. Nah, kenapa setelah mendidih kemudian diangkat? Karena ketika mengatasi penyakit yang sifatnya di luar, ini berarti penguatannya adalah organ paru, organ di bagian dada. Selalu saya katakan bahwasanya untuk mengatasi gangguan yang dari dada ke atas, maka usahakan rebus sampai mendidih, kemudian diangkat, kemudian baru diminum, dan mengkonsumsinya itu dalam keadaan hangat. Ya, selalu mengkonsumsinya itu dalam keadaan hangat.